Welcome to Deep Saikia North East Vlog. Aro aji ekta notun video logote apni khan logote pahunchise. Aro etu video tu olop purana ase, kuntu apni khan jani ase, Assam te etia illegal immigrants aro illegally occupy kuri thaka ekta particular community manu ke Assam government laga kuntu forest land khan bishi sala kiba takhan occupy kuri kena rakha karne takhan ke notice dise aro etia eviction drive jai ase. Aro etu moikhan Uriam Ghat eviction drive shuru hua time te jai thaka laga video ase, olop lately upload kurise. To eneka kuri kena ami khan Dimapur para ulua tu etu New Land laga rasta kuntu Dimapur para ajikali notun four lane hoise, four lane jai kena 4 mile para niche te ja laga rasta para moikhan jai ase, ekta rainy weather ase. To etu New Land phale bi jai thaka time te moikhan ajikali bishi dikhibole pa tu illegal immigrants khan etia bi Nagaland laga various corner te ahi kena kunuba jaga te settlement hoi thaka dikhi ase. Aro takhan kot para ahise, ki ahise, etu laga proper verification bishi bhag jaga te moikhan nokora dikhi kena takhan ke dukan hoile bi, takhan business hoile bi carry kuribole dia moikhan dikhi ase. Aro etu ekta jaga kuntu ase, etu New Land para jaile etu jana manu khan jabo, etu laga rasta te thaka ekta outpost ase. To ena kurina moikhan etu Nihoko village laga welcome gate pai ase, aro ena kurikena bishi bhag bosti moikhan par kurikena jai kena Uriam Ghat kuntu Assam laga border belt te thaka ekta bosti, tate moikhan jai ase. Rasta tu bishi bhal kunba jaga te ase, aro etu weather bi etia kobo goise koile bishi ekta grainy weather ase, aro cameraman moi aro etia gari te bohi kena eneka jai thaki ase morning time te. Age te bhat bi khabole hotel te bi ekbar rukhibo koi kena bhabana ase. To eneka kuri kena ami khan utu din te ja tu ki ki experience paise koile, etia apni khan dikhi thaka rasta tu New Land 4 mile laga etu bypass para left phale jaile New Land, Nihoko village, eneka kurina bishi bhag village tu moikhan par kurise Nagaland bitor side te. Aro kunba kunba jaga te etia bi dikhi kena shock hoise, illegal immigrants khan kuntu Assam phale bishi bhag din para occupy kuri thakise. Nagaland te bi etu bishi bhag din para illegal immigrants khan business hoile bi nohoile kheti hoile bi kuri kena thaki ase koi kena moikhan jani pai ase. Aro etu upor te serious hoi kena Assam laga CM kuntu Himanta Biswa Sarma para first Goalpara district aro ephale Paikan koi kena kuntu reserve forest ase, etu poila tate eviction kurise, aro etu second drive laga eviction te Uriam Ghat te kuribole ase. Thik eneka par kura time te moikhan alag alag bosti laga eneka gate khan bi moikhan par kuri ase. Ena kuri kena ami khan kuntu jaga te jai ase, etu jaga bishi ekta sundor jaga ase. Kote apni khali duita side te greenery dikhibo, pani kheti dikhibo, aru etu mountain dikhi thaka tu jana hisab te Wokha district, etu Ralan side phale laga mountain ase, aru rasta olop kunba jaga te bia ase. To ena kuri kena etia moikhan kunba jaga te rasta bi confuse hoise, aru ena kuri kena Uriam Ghat pahunchise. Aru Uriam Ghat te etu sabi kuntu betel nut laga kheti khan ase, etu miya khan occupation hisab te poila para etu bikai kene khai thake ase koi kena janibole pari ase. Aru etu Assam government para koa tu etu sob khan hatai di kene poila jeneka forest land thakise, etu forest land yate aru notun para banai dibo koi kene takhan bi target kuri ase. Aru eneka etu din te moikhan etu eviction jaga jaga te Naga manu bi bishi dikhise, Nagaland administration bi yate joint help kuri ase. Ena koi kene etia etu apni khan dekha tu JCB khan para gari khan alag alag jaga te JCB, Poclain enika khan dikhi kena etu eviction drive shuru kuri thaka dikhi ase. Aru eviction drive kura ekta kotha moikhan kobo pare, etu illegal immigrants khan uthai dise hoi, hoile bi etu illegal immigrants khan if jodi takhan Bangladesh para aha hoi, ami khan laga India laga citizen nohoi, tetia toh Bangladesh te ghurai kena pathabo ne nai, nohoile bi illegal immigrants khan yate para khedai dile alag jaga te relocation te resettlement hoise koile etu bi ekta dangor kotha. Aru ena kurina etia apni khan dikhi thaka toh etu khan para school ghor khan dusra center hoi kena thaka ghor khan sob banai di ase. Aru ahibi sai sabo videos te keneka ki kam hoi ase etu area majot te. তাঁৰ ইয়াত আছে। এতিয়া দুটা প্ৰশ্ন যে এটা হ'ল বন বিভাগে এই যাব পাৰিব। কেলে নকৰিব? লাইভ ল'ব, লাইভ ল'ব, বেগ পেক আনিব লাগিব। কৈছে, কৈছে। এইটো থেকেচ মাৰি দিলে কঁকাল গোটেইকেইটা যাব। এবাৰ যে বেগ মাৰি দিয়ে, গোটেইকেইটা পৰিব। Live te pathai diye na. Tahan tu jaile office te patha, jaile ghor te jaile upload kuribo lagibo to. Tahan etu